Да іншых тэм. Трагедыя здарылася ўначы ў Калінкавіцкім раёне. Каля апоўначы на 175 кіламетры аўтадарогі М10, мяжа Расійскай Федэрацыі, Гомель-Кобрын, аўтамабіль Volkswagen Crafter здзейсніў наезд на пешахода. За рулём знаходзіўся 37-гадовы кіроўца, які рухаўся з боку Гомеля. Пад колы аўтамабіля трапіў 59-гадовы мужчына. Паводле папярэдняй інфармацыі, пешаход быў нецвярозы і рухаўся пасярэдзіне праезнай часткі. Сітуацыю ускладніла адсутнасць святлоадбівальных элементаў. У цемры вадзіцель проста не паспеў своечасова заўважыць чалавека на дарозе. Ад атрыманых траўмаў пешаход загінуў на месцы. Госавтоинспекция призывает водителей и пешеходов быть осторожными при движении по дороге. В темное время суток пешеход обязан быть обозначен световозвращающим элементом и двигаться вне населенного пункта по краю проезжей части навстречу движению транспорта. Если вы заметили пешехода, который движется по дороге в темное время суток, позвоните по телефону 102. Адзін званок можа выратаваць чалавечае жыццё і засцерагчы вадзіцеляў ад трагічных наступстваў.